Se nya yi me magblɔ na wò. Ne wole anikɔ ɖe doa, egbe Kristotɔwo be yewo tsri ya ne yewo xɔ alakpa de me. Sɔfo wɔe nam. Sɔfo nu nye, ekɔ nye. Sɔfo wɔe nam. Gbetɔ tsri nu yi ke nye anikɔ ɖe. Anikɔ ɖe va bu le Kristotɔwo gbɔ. Eye Mawu ƒe aƒeme ɖe, eva zu kɔɖiƒe. Kristo ƒe gbɔgbɔ yi wòdze be nenɔ mewò, edo. Ya na wòle tsaglã ya yawo tsa le fu yawo kpe. Ya wòle tsatsa le gbedoɖaƒewo le nuwo lɛ, le nuwo lo, le nuwo mii, le nuwo sã, le nuwo ta. Ame ɖeke mekpɔ dɔyɔyɔ le dzimidzimi me o. Nunyalae kpɔ dɔyɔyɔ. Eye ne wonye Kristotɔ be yeasi le amikɔ ɖe gbɔa, manyo na wò le agbe me o. Fuɖename mavɔ le agbewò me o. Biblia be, De dzesi anikɔ ɖe la, elabena ya me ya ka tutu le. Egbe ne mele tsitsi na wò be ɖe èzɔ ɖe Mawu be mɔ dzi, nɔ agbe nyuie, medi vɔ̃ ne nɔviwò, manyo na wò o. Mebu vɔ̃ ɖe nɔvi ŋu o, manyo na wò o. Meɖe ʋe ne nɔvi o, manyo na wò o. Medzidze nɔvi gbegblẽ ɖe o, manyo na wò o. Eyawo katã la menye mawunya na wò o, elabena womesee be First Samuel do le eme o, Second Kings do le eme o. Ta ewɔ wòatsɔe be ɖe ɖeko mele nu ƒo elabena Biblia quotation mele dodo le eme o. Se ɖa, David kple nɔviawo wɔawo tɔ va yi dzi nyɔ ɖo. Nu yiwo le dzɔdzɔ le nye ƒe ŋɔli ɖe, ya be Biblia takpukpui ya mayɔ. Me Israel me la nɔ nu ƒo tso Israel ŋu. Sɔkɔ ɖe eke, Volta region eke, Ghana eke. Teƒe yi mi le le agbe me fifia xexe ke me mi le ɖe, eƒe nya nye tse ma gblɔ. Enu ma srɔ̃ le David gbɔ, enu ma srɔ̃ le Paul be ŋutinyawo, Enu masrɔ̃ le Daniel be ŋutinyawo, gake kee le dzɔdzɔ le fiɖe. Eme woagalé de dzatakpo ɖe me. Dzatakpowo va zu edzi vɔ̃ɖiwo. Amewo lé mí de me le wobe dzi me, le anyra wa le mía ŋu le adzame. Ne wole anikɔ ɖe gblɔ na wò ɖe, ya mevivi o, nyemabu fɔ wò o. Ɖeko le abe Enyahehe he va anyi kple tagbatsutsu dome. Anyi le nu fia tagbatsutsu be anyi tsi vivie, tagbatsutsu be le fine emi vivie wu. Anyi le nu me ɖe ne tagbatsutsu be ɖe anyi tsi ɖo vivie, tagbatsutsu be da alakpa emi vivie wo. Kexe ɖɔɖɔɖɔ he anyi be tagbatsutsu ne ɖɔ nyi anyi tsi ese ɖe ɖo ba tsi me gbe be magadzo evivi ne o tsi me emie gbɔ yi megayi o. Egbe mi onya ɖo anyi tsi ese ko ya tsi me. Ebe magadzo o la. Vɔ wole tsi ne gbã ɖe eɖi keke ewɔe be ɖe va se ɖe gbe tagbatsutsu be dzidzime emi dzi ko wonɔ. Because anyi xlɔ nui wògbe. Ke xo tsi me ɖe megagbɔ trɔe va ɖe gbeƒã ne susɔewo. Be midzo le mí dzi, nu ɖe li vivie wu mí. Ne wò mexɔ anikɔ ɖe ya hegblɔ me le hekɔ de agbewò me o, dzidzimewo agatsrɔ̃, elabena ewò sa anikɔ ɖi wogbe be mamɛ ne yibe dzidzime. Eye tsia wɔ mi le fukpe egbe. Mía tɔgbewo nya anikɔ ɖi egakɔ va tsɔ busu. Ya wɔ egbe mi le fukpe. Mía mamawo nya anikɔ ɖi wova tsɔ busu. Ya wɔ egbe mi le fukpe. Anikɔ ɖe mi trɔ megbe doe. Ya miaƒe sɔfowo le lẽ do mi. Ne wo me trɔ dzi me o, wo be washing of feet. Washing of feet ke ŋbete egaxɔxɔ le ŋu. Sɔ fɔ avu ɖe afɔ kɔklɔ ŋu ɖo be ako le fria. Womekɔ afifia ke dze wòle o. Miakɔ afɔ ve ne miawo afɔ ƒo ɖi ketɔ mele tsia wo kpɔ wa. Mi le gada ɖe anyigbe. Dzimetɔtrɔ meva alo gakɔ le afɔ klɔ. Ne wo be yeaklɔ ame ɖe be ŋui mi ne ɖi ɖe tagbɔ li etsi tso ene. Menye afɔ klɔ ni o. Ame ƒoɖiwo ba bobra axa tome ʋeʋẽ kpeteƒe ʋeʋẽwo ya wole afɔ klɔ ne wo. Edzime ʋeʋẽwo wole afɔ klɔ ne wo. Ya gbe sia gbe Mawu be mawɔ ake, Mawu be mawɔ ake, Mawu be wònye fenyinyi. Sɔfo le gadi. Yae vivie ne mi elẽ mumu ke mi wuli le dzi. Ya sɔfo ba zu trɔwo. Ya me yiwo Mawu meyɔ o la, woba tsɔ Mawu be ŋkɔ. Vɔ wòŋlɔ ble be le nuwuwuɔ geɖe ava le ŋkɔnye me mikpɔ nyuie ɖe. Woawɔ nukunu vovovowo, woagblɔ nyagblɔɖi gãwo, gake se ɖa, mido gbɔgbɔwo kpɔ, geɖe nye meyɔ wo o. Woawɔ nuwo wòaɖi, ele me wɔa nu, vɔ wometso gbɔnye o. Egbe yi megale sɔfowo ŋu ka o, megale gbedoɖa tso wo ŋu o, megana míaƒe gbɔgbɔ le wo di aƒe le katsia kpli wo o. Ne wònya kɔ asi dzi ame nya dzae ko Mawue yɔe. Ne wònya kpɔ nu nya gblɔ le ame ŋu ko Mawue yɔe. Ya wɔe gbe Kristotɔwo le tsɔtsrɔ̃. Dzimetɔtrɔ be nya megale gbedoxɔ me o. Futɔ neku, ega neva. Futɔ neku, ega neva. Futɔ neku, ga neva. Ya wɔe be Mawu nya ke gblɔ na ame le woyrɔ nu yɔ ŋkume. Elabena womese le teƒe ɖeke haɖe be la mebe futɔwo be ta nelã ɖa o. Ame ɖe be sɔfo, mete si enuxlɔ̃ame nya wɛwɛ, gake ɖe abe Biblia be takpukpuiwo menɔ eme o. Ya me be fi ke kɔ hiã le ɖe bubu ewɔe kɔe de. Efia be gbɔgbɔwoe va dzinye ƒe me le nu ƒo. Ta fi ke kɔ kpɔe be hiã le ɖe ewɔe kɔe de nam. Elabena nunya ba vɔ le mia me be ɖe no le Mawu nya gblɔ ne David me ɖi le eme menye Mawu nya o. No le Mawu nya gblɔ ne Hana me ɖi le eme ko menye Mawu nya o. Agbe ƒoɖi ke nɔ le David magayɔ ƒe axlɔ̃ nu. Efia xe fi wòle mayɔ David be ŋkɔ aƒe magaxlɔ̃ nu. Elĩ xe mu wòle magan be Esther aƒe woase. Mɔ be ne na ya bu tame na gbe. Ne me la gbe wɔ plan o kɔ ɖe ɖoɖo nue David wɔ able ma. Enye be David ke nye me yɔ Mawu nya he me le nu fia nye me yɔ David le mɔ tae ya wɔ be wɔ fail la gbe ma. David ne ba xe xɔ fie na Samson ne ba ƒle anyi egba na Hana ne tu xɔ ɖe dzi na ne Esther ne ba gbe. Ne Esther ba gbe ɖe na tsi ne Samuel ne wɔ electrical wire ɖe xɔ me. Ne Samuel he ba electrical wire ɖe xɔ me ɖe na yɔ Elijah ne ba ʋu nu. Yes, emegblɔ Mawu nya ɖe meyɔ meyɔe de me na sɔ edzi wodze ma. Mi ɖe asi le nu vɔ̃ ŋu menye Mawu nya yo. Wòle takpukpui ɖe di be yease. Wòkpɔ ne Mawu be nya le dodo ɖi eye ne nunyalawo kple nugɔmemaselawo kple numanyalawo ameha ketɔwoe tɔtɔ nu. Se ɖa nenye be womatɔ ɖe Mawu be nya me o henye be do gbe ɖa o. Hewe ya tɔ koe nye be wòabo brain anɔ nukpɔliƒo anɔ nyawa anɔ konyi kefa ewe ya me nya lɔ doɔ gbe ɖa nɔvinye sɔfo ɖeke maxɔ ɖa gbe o. Womede sɔfo ɖeke be ku teƒe kpɔa? Ne womede kpɔ ɖe womese kpɔ be sɔfo ɖe ku kpɔ ɖi kpɔa? Womese be sɔfo nɔ ku kpɔ, evie ku kpɔ, esrɔ̃ ku kpɔa? Agbewo le asiwò me la, ya ta ewe Mawu le ʋɔnudrɔ̃gbe mava drɔ̃ sɔfo ɖe woe ta o la. Akɔntawɔe le vo. Adrɔ̃ sɔfo tsɛ ɖe yaba gbeta. Ame ke tɔwo ble hezã yi be ŋkɔkɔ mu lɛ kɔ flu ame ɖe. Mawu le sɔfo la drɔ̃ gbe. Eye ewe ke tsɛ xɔ ble ɖe. Mawu adrɔ̃ ʋɔnu vovo. Sidzedze nunya yae xɔ ame ɖe agbe. Sidzedze nunya yae na agbe da ame dzi. Mivɔ̃ ne Mawu, milé eƒe nya ɖe asi, miazɔ ɖe eme. Ekema ɖe miake ɖe miaƒe sitsoƒe ŋu. Mègava gbedoxɔ me nànɔ eme kpɔ ko be matsi na ye be ɖe adze ɖe toa ɖu woame eve ɖe ŋgɔ ya klẽ le yowòme ti ao. Mekpɔ nukpoe woame ene tso tɔkpa dzi, kisi woame adre tso nɔkpa dzi. Ya mekpɔ afɔmizi woame nyi tso srɔ̃wò ƒe akpa dzi. Ke me sɔfowo nya kpɔe ba, sɔfowo nya kpɔe ba, elẽ mumu ketɔwoe le dzi le gbedoxɔ me. Ke mi ne metsi na be kɔ ga vɛ mawɔe na la, ke mi dzidzɔ o. Mabia tsatsa ketɔwo tsa le sɔliwo me crusade wo etsi etrɔ le ŋu. Wokpɔ ŋɖeke metrɔ. Tsiewɔ me no, tsiewɔ me ta, tsiewɔ me ba sã o. Direction kae medo xo tsi na be kɔ nui kɔ de nyɔnuwo me. Ke mi wɔ aɖe srɔ̃ o. Tsiewɔ me tra ɖe nyɔnuwo me o. Tsiewɔ me no abe ŋutsu nene o. Tsiewɔ kpɔ. Tsiewɔ kpɔ. Gayime xo dzi o le agbe ke me bete ɖe wokpɔ sɔfo ɖe va wa crusade le whole stadium kpɔ he carpet grass wotrɔ zu ga kpɔ. Se ɖa, luʋɔ ta sɔfo le crusade wa alo? Luʋɔ, luʋɔwo ƒoƒu gake tsie sɔfo wa eva dzra nu. Luʋɔwo ƒoƒu eye wotsi avuvɔ me gake yi ke sɔfo yɔ luʋɔwo ƒoƒua tsiɔ wa newɛ enu wodzra newɛ. Ta tsiɔ kɔ yi aƒe me menye Mawu nya tsiɔ kɔ yi aƒe me nudzadzra kple nuƒeƒlewo. Sɔfo be wristband, sɔfo be takuvi, sɔfo be ɖuku, sɔfo be dzonu. Fifia mi ame ketɔ be te le srɔ̃ nyuie di be ne yewo ɖe dzonu le sɔlimɔ le dzadzra. Ya ewɔe o dzi mi. Because wobe ne wodo dzonu ali, ŋutsu keke nya kpɔ amamawo me ko ne ga ɖe sia ɖe le sia kɔe na. Ya ena wa ŋkume ɖe fi tsa kaka va do ɖe fi le nuɖe di be makɔ ne yeakɔ ye aƒeme. Mawu nya ya makɔ na wòe fia ke wakɔ ye aƒeme. Mawu nya makɔ na ŋdi yi wakɔ ye aƒeme. Mawu nya makɔ na wòe ŋdɔ yi wakɔ ye aƒeme. Tsi edi wòle be makɔ na yiƒe yeanya be Mawu le agbe. Wò tsitsi le Mawu me ɖe, ekpo ɖe wò gbɔ. Nu ka gbɔ kpo ɖa? Elé nèxɔ Mawu nya de me hetrɔ agbewɔe le mɔ vɔ̃ɖi dzi da ɖe mɔ nyui dzi. Se eme be ɖe ɖeɖekpɔkpɔ safio le asiwò me. Ewòe ya wɔe ya wòanyo na. Ewò tsɛ ya gawɔe ya wòagblẽ na. Ne mele nya vivi ke gblɔ na ɖe, meganye tagbatsutsu xe avu ɖe mí ŋu anɔ ɖuɖu o. Meba nyi tsi vivie ya nye Kristo. Ɖo ese kpɔ. Woatsi ŋu la. Ɖo Kristo ese kpɔ. Woakpɔ be vivi ɖe le agbe me. Gake tagbatsutsu be ɖe yeatsɔ mí anyi ne he ɖa. Ye na gbe ɖo kpɔ tagbatsutsu xe kpɔ mí le vutrigba. No me nya no de ɖe teƒe ɖe no zɔ ba yɛ hɛhɛhɛ ame wotsɔ ma ima na wo abe ɖo gbɔ ɖe gbɔ. Tagbatsutsu le mí ehoe ɖo ɖe mí ta. No me nya no de ɖe teƒe ɖe wozɔ fi mi ba yɛ nakpɔ dziku ke tagbatsutsuwo woakpɔ hɛhɛhɛhɛhɛhɛ fa abe ɖo gbɔ nuɖuƒe kpli wɛ. Tagbatsutsu vu ɖe mí ŋu menya be nu gbegblẽ yo. Eŋɔ sɔŋ le be ƒome. Nunyiame ɖeke megale be lãme o. Ne wodzo le fi gbe hevu ɖe xexeme nuwo ŋu ɖe, emi wɔ nyo la. Nu gbegblẽ wɔe. Kristoe nye agbe, ya nye anyitsi la. Tsie le asiwò nɔgbe le xixe keme dzi wòada ɖa heya nɔe tegbee. Mebe nu ke xe dzɔ ƒo wò dzɔ, ewoe aku le gbɔ ya woatsi anyi la. Nu yiwo xe dzɔ ƒo wò ba dzɔ yi, ewoe le asi ɖe le wo ŋu. Mina mi se eme be ɖe, ne gbɔgbɔ vɔ̃ ne he ɖa le mía ŋu, futɔwo no yi megbe ɖe, menye sɔfo ɖeke be ŋusẽ te ya nu mawo woazi ɖoɖoe le o. Ekpo ɖe xɔse o kadodo le Kristo me hafi sɔfowo aɖe gbe he ɖoɖoe azi. Ne exɔ Kristo ɖe, ɖoɖoe zi xo. Sɔfo ya finishing work ya wɔ ale. Ya mi lɛlɛ mo le mia flu le Yesu be ŋkɔ yɔkɔ le lɛ do mi. Ya mi kɔ mia be ƒodo kɔ ɖe ŋgɔ. Ya mi wu asikiwo ɖe yame. Elɛ we nene. Tsie di mi le srɔ̃ɖe si ge. Woakpɔ gbetɔwo gake nu me ha ha tsie no le ebe galan ega neva ega neva ya ko dio le le agbe me. Wokpɔ wa Rollins be 1 year ne ŋtsɔkia alo ebe 2 years ye be 1 year wa yes wokpɔ wɔ ne ŋtsɔkia wokpɔ wɔ ne ŋtsɔkia mega ebe ŋkɔ mega di o lo wowɔ ne ebe ŋkɔ mega di o lo mebe ne wòle agbe ɖe ya nya lãmesi ene woku ɖe ko nya vɔ le asi o. Rollins ha be 1 year o ma se nya ɖeke o bubu vɔ bubu vɔ xɔlɔ̃wo zu futɔwo bubu vɔ to lagbe yawo dze abe ɖewo tsɔ ɖe le nyawo me bubu vɔ ame ɖeke mele be ŋkeke ɖugbe o. Ame ɖeke mele be ŋkeke ɖugbe o bubu vɔ. Rollins ha ebe 1 year ne wòdze be xixe me ne se ɖe ɖe wòanye celebration gã aɖe ɖe bubu vɔ. Wa wike wa le ɖe matsi nya ɖe na kpii mele asi wo na kpo ebe tsi mele asi wo kpii ame ketɔwo si o le yawoe mi ku tsɔ ŋɔwo ble ewe tsie ke le asi efe we ɛ area wɛ kura tsɔ be nya wɛ vɔ esɔfo le me da agi be vie la aƒe keke le fo ku dzo ba ƒe xa la aƒe ɖeka evelia atɔ̃ eƒe o ɖevie kea ebe ɛ wo menya o gake Rollins ɖi o megahiã be woagaxlã woaxlã aƒe ɖeke ƒe afi lo ame sia ame nye me nya ho le wa wiki wa me nya mebe kpi mele asi wo na kpo miame ɖewo be fan kpɔ dziku le xɔ me no si be tie lɔ le wawa ke mele aya ɖeke ƒo miabe ceiling fan no si be tie gbra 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 wa ma ge tse wo hu kele mele aya ɖeke ƒo kpi mele asi wo bɔbɔ ɖokui o miame ɖewo be fridge le xɔ me wa zu be gate kpi mele asi wo bɔbɔ ɖokui o TV wɔ ɖe mi kple wɔ adzre ƒo va elabena no me ba ƒo be tomo ma si o TV wɔ ne wɔ asi kura tse dzre mia wa xlã asi ɖe kpa wa mia ŋku asi amia ŋku asi wa ga yie ɖe ze aƒe aƒe wa va gbɔdzi ɖe na gbɛ ŋɖeke mele asi o nu kɔkɔ bu fan wɔ standing fan wɔ me ŋkume ya mi gblẽ wokɔ kable bete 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 nu ziwo kaka ta wo ba ɖe asi le ŋusi gbe ŋɖeke mele asi wo bɔdzi dan breja ke ko bla ɖe eɖe to ekpli ka miame ɖewo office pin mi kɔ jɔsi gbɔdzi dan na gbe supporter ŋɔŋɔ ya do gbɔdzi dan na gbe ŋɖeke mele asi wo abadzivɔ wɔwɔe mi kpi mele asi wo no tsi gbɔto fifia part ƒeƒle nyae ɖo vuvuwo zã gbɔdzi dan fi ne yiwo le xekɔ xixe keme ɖe ta nene le account o wonya amewo si ga le xɔ mia nu le gbɔa ya zɔli wɔwɔe ke nuwo me nya wɔe ke me nya na enu fo wɔe fie ne odi me le segba de bubu assemblyman xele mia be hlɔme tse me nya wo gbɔdzi dan mewɔ ŋku be ɖe mi le avu nyi le aƒeme gake wɔ ya ne wokpɔ kɔe le wowo wa miaba avu me nya wɔe vɔ tagbɔdzi dan na gbeke ya wòle agbekɔ wòawui ɖe ŋkume mavɔ ne mawu o nɔvi nye sɔfowo megale ani kɔ ɖe to ya kɔ ƒodo ɖe ŋgɔ la me ble woanɔ ve nyi aɖo mo ɖe ŋu yi ge ɖe gbɔgbɔ me yi kpɔ nu ke. Yi ge ɖe fi, yi va do to fi, vɔ nye venyi ye. Ye mi le Mawu be ŋkɔ zã elabena mi nya be ɖe ŋkɔ ma ɖe no nya ɖi koklo sia klo dzena ta la, mi le zã kɔ le nu gblẽ le ame ŋu. Nye be ame ɖe mi le, mia be yɔyɔ nye luʋɔ ɖeɖe lu. Luʋɔ ɖeɖe. Ne to mɔ nyuie dzi ne va asi o, enyo wu lo. Ne to mɔ gbegblẽ dzi ne va asi o na amewo nonɔ akpe ƒo na nonɔ ŋkɔwɔe yɔ na susu be fia ɖui le. Ŋgɔdolawo womia nu ta wotsɔ le nu mia gbe. Nɔvinye sɔfo keke le kpɔ nye eƒewɔe megasɔgbɔ le anyigba dzi o ta megazã Mawu be ŋkɔ kɔ nɔ nu fii o, megazẽ kɔ gblẽ aƒewo me o, megazẽ kɔ gblẽ agbewo dome o. Ŋkeke ɖe gbɔ ɖe ŋusẽ yi ke le mía si míkɔ le wɔawui wɔa le TV dzi, radio dzi. Ŋkeke ɖe gbɔ ɖe ame ɖeke magase míabe ŋkɔ o. Míamia nu hameviwo woaɖi mí. Ne ŋusẽ le asiwò ɖe tsie ta ƒo va ɖi ame na ya me mesia la. Mia sɔfo ke tɔ proof na power. Ne ŋusẽ le asiwò tsie ta gava le ame ɖe ɖi. Ne woyɔ be ne wova ɖi ame alo hamevi ɖe kui ɖoko ava do. Woafo beat na gbangbaŋ. Broman va. Ɖoko akɔ asi dzi. Get up! Hamevi nye ɖeke maku o. Na proof ne Mawu be la, igbugbɔ ŋlɔ be will. Eye nye prophet. Agbanagba. Ta igbugbɔ itefu ne Mawu be nyagblɔɖiwo be teme. Eya be hamevi ɖeke maku o. Yibe ƒometɔ ɖeke maku. Igbugbɔ ŋlɔe. Ne mi kpɔe ɖa. Se ɖa fia yi ɖe. Megadze mía yome gbegblẽ ɖe o lo. Midze mía yome kple nunya. Miabe ŋku nenɔ te lo. Be gbe ke mi be mi kplɔ mi de tsɔtsrɔ̃ me ɖe, miawo mia nyɔ. Mefia mi nye sɔfo ta ne mi ye gege ɖe dowòme tsɛ ko la, mia be, Maxɔ ɖe sia ɖe kple akpe. Wòage ɖe dowòme kpli mi o. Ao. Me ŋgɔnɔla ɖe sia ɖe nye ame yae nya mɔ. Se ʋegbe yi me do. Me ŋgɔnɔla ɖe sia ɖe nye ame ɖe yae nya mɔ o. Nya me ke yome wòle. Eye ɖe nyameketɔ susu be xixeme nua be te nye hey, I receive, I receive, I receive. Eketɔ we xetɔ gbe wɔ receive ɖe aƒo dzi o fi nɔ kɔe yi. Mi di Mawu be mɔ la, mi vɔ̃ ne Mawu, mi zɔ ɖe lɔlɔ̃ me. Megada bi ame ŋu naganɔ aɖe yeye do la. Nya yawoe nye Mawu nya la. Ne game su Mawue ɖoɔ fia la, Mawue ʋuɔ mɔ la, mi srɔ̃ nɔ doɔ dzi la. Ne mele asiwò gbɔ mefia be fiƒode ye o la, ɣeyiɣi kple game ya Mawu wɔa nu la. Misrɔ̃ le miakpɔ Mawu be asinu dzitsitsi ɖe ame gbegblẽ yome ya wòable wò adze eye nuwuwu wɔe ɖi manya kpɔ o. Mina mivɔ̃ ne Mawu, milé Mawu ɖe asi elabena anikɔ ɖe ya koe ata na míazu ablɔɖevi. Di anikɔ ɖe ne nàtsi ɖe ŋu le wò vevesese me, wò hiahiã me. Anikɔ ɖe o, nenye anikɔ ɖe o, ẽ o, nenye ẽ o. Mègana xexeme be dzodzro nena nàtrɔ megbe do Kristo o, elabena etsɔme manya ɖe yawo nya fuɖenamee le. Mawu nexɔ mí kple wò ɖe agbe, nedo ŋusẽ mí be míabe afɔwo maɖiɖi o, be nu yiwo woagblẽ nu le mía ŋu ɖe nesi mí tso, nexɔ ne mí le míaƒe manyamanya zɔlizɔzɔwo me heahe mí de tsɔtsrɔ̃ me ɖi. Yehowa negbɔ agbe mí, netsɔ míaƒe vodadawo ke mí, megana míble le xixe ya me o lo. Ame yiwo manya nyo o ko neɖe mí ɖa le wo ŋu lo. Ame yiwo manya nyo o ko neɖe mí ɖa le wo be, neɖe, neɖe wo ɖa le míaƒe agbe me lo. Yehowa, ne wònye ame ɖe dzi wòato ke míabu wò ɖe, Yehowa ve mía nu. Ame yiwo nye ame vɔ̃ɖiwo nodo ɖa le mía me, eye ame yiwo nye ame vɔ̃ɖiwo yome míle ɖe, Yehowa, fia mí mɔ yi ke míato be mímagadze wo yome o. Yehowa nekpɔ mia ta lo. Mia viwo nokpɔ ɖeɖe. Miaƒe aƒeme nezu Kristo ƒe aƒeme. Miaƒe dzime nezu Kristo ƒe nɔƒe. Miaƒe susu me ɖe, enezu Kristo ƒe nɔƒe. Midzudzɔ tamebubu, midzudzɔ konyifafa, mikpɔ Mawu ƒe asinu, amezuɣi meva yi o. Mixɔe se, miɖo ŋu ɖe eŋu, ne game su. Eƒe gãnyenye adze le miaƒe agbe me. Gblɔ be amen. Ŋusẽwo katã tɔ, eyae nye Yehowa. Nuwo katã nyala, eyae nye Yehowa. Nukunu ƒe Mawu. Míawo nye ne le eme naneke magblẽ wo. Nukunu ƒe Mawu míawo nye ne le eme naneke magblẽ.